สวัสดีค่ะก็วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่การพูดคุยนะคะเราใช้ชื่อการพูดคุยครั้งนี้นะคะว่า building the village หรือว่าการสร้างหมู่บ้านเดี๋ยวจะอธิบายว่าทำไมต้องเป็น building the village นะคะก็ดิฉันชื่อนางสาวธิดารัตน์ยิ่งเจริญนะคะจากมูลนิธิออกซฟอร์ดไทยวันนี้จะมาชวนคุยกับผู้ที่มีความรู้มีประสบการณ์นะคะในหัวข้อที่เกี่ยวข้องกับภาวะซึมเศร้าหลังคลอดนะคะซึ่งวันนี้เราก็มีคนที่เป็นผู้เชี่ยวชาญมาจากหลายๆที่เลยมีทั้งคุณหมอมีทั้งคุณพ่อคุณแม่ที่มีประสบการณ์นะคะแล้วก็หลายๆท่านเองก็เป็นคนที่อยากจะเข้ามาสร้างการเปลี่ยนแปลงทางสังคมในประเด็นนี้ด้วยนะคะก็เกริ่นนิดนึงนะคะว่าในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับภาวะซึมเศร้าหลังคลอดนะคะแล้วก็เรื่องของสุขภาพจิตของมารดาหรือว่าของคุณแม่นั่นเองนะคะเริ่มจากการที่การสร้างมูลนิธินะคะของคุณแฮมิชแมกกอฟฟินนะคะซึ่งก็อยู่กับเราในวันนี้ด้วยหลังจากที่เสียภรรยานะคะก็คือพี่แป้งปนัยยาแมกกอฟฟินนะคะแล้วก็ลูกชายนะคะน้องอาร์เธอร์แมกกอฟฟินด้วยจากภาวะซึมเศร้าหลังคลอดที่ผ่านมาเมื่อไม่นานมานี้นะคะจนได้แรงบันดาลใจว่าอยากจะแก้ปัญหานี้แล้วก็อยากจะเข้ามามีส่วนร่วมในการพูดคุยแลกเปลี่ยนแล้วก็อาจจะหาทางออกร่วมกันโดยเฉพาะความสูญเสียครั้งนี้เนี่ยเกิดขึ้นในประเทศไทยซึ่งหลายๆคนก็จะมีความเห็นตรงกันว่ายังไม่ค่อยมีวิธีการซัพพอร์ตว่าสนับสนุนที่มาจากประเทศไทยที่เยอะขนาดนั้นถ้าเทียบกับต่างประเทศแล้วก็ถ้าเทียบกับที่อื่นๆด้วยเดี๋ยวก็จะมาสนทนากันในเรื่องนี้นะคะหัวข้อในวันนี้เนี่ยใช้คำว่า building the village มันอาจจะมีคำพูดในภาษาอังกฤษนะคะที่ใช้คำว่าการที่จะเลี้ยงลูกขึ้นมาได้คนหนึ่งเนี่ยมันต้องใช้ทั้ง village หรือว่าใช้ทั้งหมู่บ้านหมายความว่าการที่จะสร้างเด็กดีๆคนหนึ่งขึ้นมาให้เติบโตในสังคมได้เนี่ยต้องใช้ทั้งสังคมก็คือใช้ทั้ง community เลยในการที่จะช่วยกันเพื่อจะให้เด็กคนหนึ่งเนี่ยสามารถเติบโตขึ้นมาได้วันนี้เราก็มีผู้เชี่ยวชาญนะคะแล้วก็ผู้รู้แล้วก็ผู้ที่สนใจเนี่ยมาจากหลายๆที่แต่ละคนเองก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของหมู่บ้านหรือว่าส่วนหนึ่งของสังคมในการที่จะเข้ามาช่วยเหลือกันให้เกิดสังคมที่ดีในการที่จะทำให้เด็กเนี่ยเติบโตขึ้นมาในสังคมตรงนี้ได้นะคะแล้วก็แต่ละท่านเนี่ยก็จะเห็นว่าบางทีเราพูดถึงเรื่องภาวะซึมเศร้าหลังคลอดหรือว่าเรื่องของการที่มีบุตรหรือว่ามีเด็กเนี่ยคลอดแล้วก็เติบโตขึ้นมาเนี่ยหลายๆคนจะโฟกัสหรือว่าเน้นที่เรื่องเด็กมากกว่าหลายๆคนจะไม่ค่อยเห็นว่าปัญหาจริงๆบางทีก็คุณแม่เนี่ยก็ต้องเจอกับปัญหาตรงนี้เช่นกันไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความซับซ้อนในการที่ต้องคลอดบุตรหรือว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่คลอดบุตรแล้วไม่ว่าจะเป็นความเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นความวิตกกังวลต่างๆอันนี้ก็เดี๋ยวอยากจะให้มาสนทนากันนะคะแต่ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยอยากจะให้แต่ละท่านเนี่ยได้แนะนำตัวเองสักนิดหนึ่งก่อนวันนี้เรามีคนที่จะมาร่วมพูดคุยกันเนี่ยถึง6ท่านด้วยกันนะคะเดี๋ยวจะให้ทุกท่านแนะนำตัวเองสั้นๆก่อนนะคะ If we can start with Birdie who's now with us online if you can do a short self introduction before we start the conversation Sure. Hello, everyone. I am Birdie Gunyon-Meyer from the United States, Indianapolis, Indiana, and I'm a nurse and a therapist, and I've specialized in this field for over 25 years. I just want to give a quick synopsis of perinatal mood disorders because when you hear, most people say postpartum depression, and that's okay. That's a term that many people know. But it kind of gives you the idea that it's only depression and it's only in the postpartum period, when in fact depression can start during pregnancy or any time in the first year after the baby's born. And it's not only depression. Some people have depression. Some people have sadness, crying, maybe suicidal thoughts, overeating, oversleeping. But some people have anxiety. And so if we tell them only to watch for crying or depression, and they're jumping out of their skin, they can't sit still, their mind won't stop, worry, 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 they say, I don't know what this is. They told me to watch for depression and crying. With anxiety,
they can't eat, they lose weight rapidly, they can't fall asleep, they can't stay asleep, they can't go back to sleep. It could also be obsessive compulsive disorder, which is typical cleaning, checking, counting, a sense of order, or it could also be what we call intrusive thoughts. And if you think about it, it's the place in the brain where you want to protect your baby, and it's taken and twisted and said, what's the worst that could happen? And then they have those images and pictures. And that's the most misunderstood of all the diagnoses, because if they tell people they're having these images or thought, these scary thoughts, like, what if I drop the baby? Which many of us have that thought. But those people with obsessive compulsive disorder just have them nonstop. Now, keep in mind, 1 in 5 to 7 women will get a perinatal mood disorder, and it can look like any of those things I just said. It could, and they could have all 3 at the same time. Also could be PTSD, post-traumatic stress disorder, and that is where something traumatic happened at birth with the mom or the baby. So that happens from a traumatic birth. So the other way is some people had bipolar disorder before. Some people are diagnosed with bipolar disorder postpartum for the first time. And then we have psychosis, and that's 1 to 2 women in 1,000. It's more rare, but it does still happen. And that's out of touch with reality, hearing things, seeing things that aren't there. It's really hard sometimes because it does wax and wane, and that means that it comes and goes. They might be fine, and then 2 hours from now be back in a state of psychosis. And I just want to say quickly, who gets this and why? This is not something that means you're weak or that you're not a good mom, you're not a good parent. This can happen to those who have more risk factors. So that's probably misunderstood. It's not just about hormones, and it's not just about crying. The baby blues are from hormones that last 2 weeks. But who gets a perinatal mood or anxiety disorder? First risk factor, previous history of anxiety, depression, OCD, PTSD, those things I just mentioned, or a family history. And to be honest, none of us have a clean history. We all inherit from both sides of the family, and you really don't get a choice. So we like to say, well, I don't have anything, but honestly, most of us do have something, or at least a family history. We just don't talk about it. History of severe PMS, hormone changes, unplanned, unwanted pregnancy, thyroid problems, or diabetes. History of previous perinatal losses, so loss during pregnancy, miscarriages, or even baby died shortly after. So any kind of previous loss, history of abuse, physical, emotional, sexual abuse, complications during pregnancy or at the delivery, history of fertility challenges, infertility, fertility medication, chronic sleep deprivation, and isn't that common for new parents anyway? But you just can't go day after day without getting sleep. And that sometimes happens, especially with anxiety and worry. They can't fall asleep, and they have to watch the baby. So that's that checking and rechecking and worrying. Problems with breastfeeding or abruptly stopping breastfeeding. And that's probably the main ones that I want to mention. There's lots of other recent loss or move. There are many risk factors that play into getting a perinatal mood disorder. So I just like to make sure that everyone knows that. Our motto in PSI is you're not alone. This affects 1 in 5 to 7 women, or psychosis 1 to 2 in 1,000. You're not to blame. You didn't do something wrong. You happen to have a lot of risk factors, and that takes that blame away. And with the proper treatment, the proper help, with trained people that know perinatal mood disorders, you will get well again. And the problem is not everyone finds the proper help and have a very sad ending like Hamish's wife. So that's it for me for right now, and you can ask me questions later. Thank you. Thank you very much, Birdie.
The second person we're going to, ask for you to do self-introduction, but feel free also. You would like to add, some introduction to what you're doing, what you're up to, and your interest in the topic. Hamish. So my name is Hamish Magoffin. I'm the founder of the Pernod Arthur Magoffin Foundation, or PAM Foundation. And after losing Pernod Arthur last year, wanted to set this up to address some of the shortcomings in the assistance here in Thailand, but also to help globally further research and understanding of perinatal mood and anxiety disorders. Here, focus in Thailand is very much on the care. So how can we help train up? How can we partner with people like Birdie at PSI? How can we work with the ecosystem, the village here of OBGs, pediatricians, psychologists, psychiatrists, counselors, to work together to increase the standard of care, increase the training. And also, it's not just about the medical society. How do we improve awareness and understanding of parents, expectant parents, new parents, but also those that are supporting, so family and friends, what to look out for, what to do if things go a little bit awry, and really sort of try to build that ecosystem here. And over the past year, I'm very encouraged by the support that I've got from people on the panel. It's been much more positive than I expected, which has been fantastic. Helps me address this issue, and hopefully this evening we can learn a little bit about what we're working on and how to take things forward. Thank you, Hamish. And we have Jonas, who's been in Thailand for some time, also founder of Mali. You can do self-introduction and tell us a little bit what you're doing. Yeah, thank you very much. My name is Jonas, and I'm the founder and CEO of Mali Family Health. We have an app which helps new parents in Thailand to go through the first 1,000 days of their child's life. We launched the app as a response to really my personal experience seeing my wife struggling finding the right information in Thai language, vetted medical information in Thai language during our first pregnancy or her first pregnancy 5 years ago. And the app is supported by the National Innovation Agency, NIA, here in Thailand, and a team of fantastic doctors from Sirirat Hospital, trained at Sirirat. And so the app is basically a guide which is personalized around the journey of the individual mom. We have around 1,000 content pieces every month, so in total over 10,000 content pieces on the app. Around half of them are personalized around the mother or the child, calculating the BMI and also the baby name. So it's a very personal experience for every mother. At the moment we reach around 1 in 4 pregnant women in Bangkok every month. Every day around 5,000 to 10,000 people use our app to learn about themselves, to learn about their child, and to learn about topics like mood changes and other things. When I got to know Hamish and learn about his foundation and learned about his story, we reviewed one more time what we do on our app on this part. We went through all the content one more time. We took away some of the stigma around breastfeeding and also natural birth. These are 2 really important causes, but they also can create some pressure on our users. And we also launched a mental health club. So we have a few hundred moms. In total, we have around 9,000 mothers on our clubs, talking or sending around 100,000 messages a month to each other. And we have now one on mental health, and it's very heartwarming to see the support they get. So this, besides providing information from our side in the medical community, this mom-to-mom conversation is a very big part of our technology, and also in this case, I think of the maybe of the solution on creating awareness and also creating help. One more thing, maybe about our users or our app. We collect a lot of data, so every month we
have around 100,000 surveys filled out by our users, and we can know because they fill them out during a specific time on the journey. We can know exactly when when there are certain peaks in, for example, mood changes, and we see there's many moms have bad mood at the beginning in the first trimester, and then obviously towards giving birth again. Also the anxiety goes up shortly before birth. It's very natural. Then a lot of moms experience baby blues. I think around 20% experience baby blues. Another 15% don't know 20% experience baby blues. Around 15% did, but feel better after 2 weeks. And then around 40% have no idea whether they experienced it. And only 20% said they've been fine. And when it comes to really depression or feeling really sad, it peaks around 6 weeks for our users after giving birth. And 17% say that they feel very, very sad or stressed during that period. And I'm very grateful and proud to be part of a small part of the solution. Thank you, Jonas. ก็ท่านที่4นะคะที่จะมาร่วมพูดคุยกันวันนี้นะคะคืออาจารย์หมูก็อยากจะรบกวนอาจารย์หมูแนะนำตัวนิดนึงนะคะแล้วก็อาจจะอธิบายให้เราฟังว่าตอนนี้ทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องประเด็นนี้บ้างค่ะสวัสดีครับผมธีระเพชรพานะครับเป็นนักจิตวิทยาคลินิกนะครับของทำงานทั้งในโรงพยาบาลรัฐบาลนะครับแล้วก็อยู่ในแอปพลิเคชันอูกาด้วยนะครับแล้วก็จริงๆเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้มาพูดเรื่องนี้เนาะเพราะว่าที่ผ่านมาตัวเองก็มีเคสเกี่ยวกับเรื่องของคุณแม่ที่สูญเสียชีวิตไปจากสถานการณ์แบบนี้ด้วยนะครับเนื่องจากว่าบางเคสเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งครับว่ากว่าจะเข้าสู่ระบบการรักษาในโรงพยาบาลเนี่ยใช้เวลานานนะครับรวมถึงโรงพยาบาลที่ผมอยู่เองเนี่ยเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางด้านจิตเวชนะครับเพราะฉะนั้นมันจะค่อนข้างที่จะเข้าถึงยากนะครับกว่าคุณแม่จะฝ่าด่านความกล้าความพร้อมของตัวเองในการเข้ามารับบริการที่โรงพยาบาลนะครับมันต้องใช้ทรัพยากรเยอะมากนะครับแล้วก็กระบวนการหรือองค์ความรู้ในการที่เราจะให้ความช่วยเหลือของคุณแม่ในช่วงระยะเวลาที่เท่าทันเนี่ยมันอาจจะช้าเกินไปยกตัวอย่างเช่นกว่าคุณแม่จะมาถึงเราอย่างเงี้ยครับผ่านไปแล้ว6 เดือนซึ่งในระหว่างนั้น6 เดือนถ้าเราได้รับการดูแลมันจะเป็นช่วงเวลาที่เขาจะสามารถผ่านเรื่องนี้ไปได้อย่างรวดเร็วแต่บางครั้งการสูญเสียเวลาตรงนั้นเพราะระบบการบริการที่มันอาจจะไม่ได้เอื้ออำนวยเนาะนะครับก็ทำให้เราสูญเสียทรัพยากรไปเยอะเหมือนกันนะครับอย่างรวมถึงในบางกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยก็อาจจะนำไปสู่ภาวะที่มีภาวะหูแว่วภาพหลอนนะครับแล้วก็ระแวงคิดว่าตัวเองอันเนี้ยไม่ใช่ลูกตัวเองนะครับแล้วก็ลงมือกระทำการสิ่งที่มันทำให้เกิดการสูญเสียเกิดขึ้นสิ่งเหล่านี้ถ้าสมมติว่าเรารู้หรือว่าสังเกตเห็นให้ความช่วยเหลือได้เท่าทันนะครับเราจะลดการสูญเสียลงไปเยอะมากนะครับเพราะว่าการสูญเสีย1 ครั้งเนี่ยมันไม่ได้กระทบแค่แม่และเด็กแต่มันกระทบคนที่ยังมีชีวิตอยู่หลังจากนั้นด้วยที่เราต้องไม่รู้ว่าเขาจะผ่านไปได้ยังไงเหมือนกันเนาะอย่างเวลาที่เคสที่สูญเสียไปแล้วอย่างเงี้ยครับสิ่งที่เราต้องดีลต่อจากนั้นก็คือเราต้องให้ความช่วยเหลือญาติหรือแม้กระทั่งคุณพ่อที่ยังเหลือชีวิตอยู่เพียงลำพังต้องใช้ชีวิตต่อไปยังไงเนาะมันก็เป็นเรื่องยากมากๆถ้าเราสามารถที่จะทำให้องค์ความรู้นี้มันเผยแพร่ออกไปเนาะแล้วคนสามารถที่จะสังเกตอาการตัวเองได้เร็วขึ้นว่าอันนี้แหละน่าจะเป็นภาวะของเรานะครับแล้วก็มีช่องทางในการเข้าถึงบริการที่มากขึ้นรวมถึงเราสามารถพูภาคีเครือข่ายต่างๆเข้ามาช่วยเหลือคุณแม่หลังคลอดได้เนี่ยเราก็น่าจะลดความสูญเสียที่เกิดขึ้นได้ด้วยเหมือนกันนะครับรวมถึงผมเชื่อว่าการมีพื้นที่ออนไลน์นะครับที่ให้เข้าถึงบริการทางด้านสุขภาพจิตเนี่ยก็จะเป็นช่องทางหนึ่งที่ลดสติกมาหรือความรู้สึกไม่สบายใจในการที่ต้องเข้าไปรับบริการในโรงพยาบาลภาครัฐนะครับที่ต้องรอคิวนานนะครับแล้วก็กว่ามีจิตแพทย์เองอาจจะมีเวลาในการพบผู้ป่วยน้อยนะครับคิวนักจิตวิทยาก็ยาวนะครับการมีบริการออนไลน์เนี่ยมันก็จะลดช่องทางการรอคอยเหล่านี้นะครับให้เขาได้รับบริการที่รวดเร็วมากขึ้นแล้วก็ทันท่วงทีมากขึ้นนะครับค่ะขอบคุณอาจารย์หมูมากนะคะต่อไปนะคะท่านที่5นะคะก็คือคุณหมออิกนะคะที่เป็นตอนนี้ก็เป็นผู้ที่ก่อตั้งนะคะตัวแอปอูก้าขึ้นมาเรียนเชิญคุณหมออิกค่ะสวัสดีค่ะดิฉันชื่ออิกนะคะหรือว่าหมออิกก็ได้นะคะชื่อจริงชื่อกัมพศรสุริยาแสงเพชรนะคะ
เป็น CEO แล้วก็ Founder ของแอปพลิเคชันอูก้านะคะซึ่งตัวอีกเองเนี่ยจริงๆแล้วเป็นคนหนึ่งที่เคยเป็นคนไข้ซึมเศร้านะคะแล้วก็ต้องต่อสู้กับตัวเองในการที่เราจะพยายามดูแลตัวเองเราต้องดูแลตัวเองด้วยเนาะเราก็ต้องทำงานด้วยแล้วก็ต้องเป็นคนดีของสังคมไปด้วยในคราวเดียวกันก็รู้สึกว่าอุปสรรคในการที่จะเข้าไปหาจิตแพทย์หรือนักจิตวิทยาเนี่ยในเมืองไทยเนี่ยมันค่อนข้างลำบากจำนวนจิตแพทย์จำนวนนักจิตวิทยาในประเทศไทยเนี่ยมีอยู่ค่อนข้างน้อยแล้วก็ส่วนมากก็คืออยู่ในเมืองใหญ่ทำให้การเดินทางเพื่อที่เข้าไปรักษาเนี่ยบางทีก็ใช้เวลานานนะคะแล้วก็ทำให้การที่เราจะได้รับการช่วยเหลือเนี่ยบางทีต้องรอนานเกินไปจนบางทีก็สงสัยว่าถ้าเราไม่ไหวเราอาจจะหายไปแล้วก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่คิดว่าเราอยากจะสร้างโซลูชันเราอยากจะสร้างทางออกที่ดีมากกว่านี้เพื่อให้คนไทยที่อยากจะเข้าถึงบริการเนี่ยเขาสามารถที่จะเข้าถึงบริการทางด้านสุขภาพจิตอะค่ะได้ง่ายมากขึ้นได้สะดวกมากขึ้นก็เลยก่อตั้งเป็นแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าอูก้าขึ้นมาตั้งแต่ปี 2017 นะคะเริ่มลอนช์แบบ Official จริงๆก็คือ 2018 ในแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะมีอาจารย์ที่น่ารักนะคะมาอยู่บนแอปของเรานะคะก็คือเป็นจิตแพทย์แล้วก็นักจิตวิทยานะคะมีจิตวิทยาคลินิกนักจิตวิทยาการปรึกษานะคะปัจจุบันมีเครือข่ายอยู่ในแอปพลิเคชันมากกว่า100ท่านนะคะก็ยูเซอร์ที่อยู่บนระบบเราก็มีเป็นหลักแสนคนนะคะแต่ว่าส่วนมากปัจจุบันเนี่ยตอนนี้เนี่ยบริการของเราเนี่ยอาจจะค่อนไปในเชิงผู้ใหญ่วัยทำงานเพราะว่าลูกค้าที่เป็นลูกค้าบริษัทเนี่ยก็ค่อนข้างเยอะแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยตัวอีกเองเนี่ยหลังจากที่ได้รู้จักเรื่องราวของเฮมิชกับคุณปนัยยานะคะก็เห็นความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องPPD หรือว่า PMAD มากๆนะคะแล้วก็เข้าใจว่ามันไม่ใช่ depression type ที่แค่เราอยากจะรักษาซึมเศร้าเฉยๆเพราะว่าก็เหมือนอย่างที่อาจารย์เล่าให้ฟังเนาะว่าคุณแม่เนี่ยกว่าจะฝ่าเข้ามากว่าจะมาหาโรงพยาบาลเฉพาะทางเนี่ยก็ค่อนข้างยากหนึ่งใน conversation หนึ่งที่เคยคุยกับอาจารย์ที่เป็นนักจิตที่อยู่ในโรงพยาบาลเฉพาะทางด้านจิตเวชเหมือนกันเนี่ยก็บอกเหมือนกันว่าเขาไม่ค่อยเจอเคสแบบนี้นะเพราะว่าเขาเป็นโรงพยาบาลจิตเวชเงี้ยการที่จะถูกรีเฟอร์มาอะไรเงี้ยมันไม่ง่ายเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามุ่งเน้นว่าเราอยากจะแก้ปัญหาเรื่องนี้จริงๆซึ่งจริงๆแล้ว prevalence ในไทยก็ค่อนข้างเยอะนะคะมีงานวิจัยที่เคยทำไว้หลายปีแล้วเหมือนกันเนาะบอกว่าอัตราการเกิดภาวะซึมเศร้าหลังคลอดเนี่ยมีอยู่ที่ประมาณ 7.8% เนี่ยก็เกือบ1 ใน 10เนาะทุกๆ1 ใน 10ของคุณแม่มือใหม่เนี่ยมีลูกปุ๊บก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นซึมเศร้าหลังคลอดเลยแล้วผู้เชี่ยวชาญอยู่ที่ไหนมีผู้เชี่ยวชาญที่สามารถดูแลเรื่องนี้ได้ไหมมีระบบการส่งต่อมีระบบการสกรีนนิ่งที่เหมาะสมไหมคุณหมอสูเนี่ยได้มีการ evaluate เรื่องสภาพจิตใจในช่วงระหว่างท้องอยู่ในช่วงหลังคลอดแล้วมีหรือไม่เพื่อที่ทำให้เขาเนี่ยถ้าหากว่าเราดีเทคเจอว่ามีความต้องการเนี่ยจะทำยังไงให้มีการรักษาที่ทันท่วงทีทางอีกเองก็เห็นด้วยว่าเรายังขาดในเรื่องขององค์ความรู้ตรงนี้เรายังขาดของในเรื่องของการสร้างทีมบุคลากรจิตแพทย์นักจิตวิทยาที่มีความรู้ความเข้าใจเฉพาะทางด้าน PPD หรือ PMAD นะคะก็เลยมีความตั้งใจร่วมกันนะคะว่าจะช่วยสนับสนุนในการที่จะสร้างให้มี specialist ตรงนี้ในประเทศไทยแล้วก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างองค์ความรู้นี้ให้เกิดขึ้นรวมไปถึงอยากให้มันมีการเซตอัพที่ดีอะค่ะในโรงพยาบาลมันจะได้ไม่ต้องรีเฟอร์มาเรื่อยๆนะจนถึงจะได้เจออยากจะให้มันเป็นระบบที่ฝังตัวเข้าไปอยู่ในเจอนี่ปกติของคุณแม่เลยค่ะคุณแม่ต้องไปหาคุณหมอสูก็สามารถที่จะให้ความรู้ให้ความแนะนำเบื้องต้นได้รวมไปถึงรีบส่งต่อเมื่อมีความเสี่ยงเป็นต้นนะคะก็คิดว่าน่าจะแก้ไขปัญหาได้อย่างเป็นระบบมากที่สุดค่ะอันนี้คือสิ่งที่อูก้าพยายามที่จะซัพพอร์ตพยายามจะช่วยทำขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณหมออีกมากนะคะท่านสุดท้ายนะคะที่มาพูดคุยกับเราวันนี้นะคะคือคุณหมอโอค่ะเชิญค่ะครับสวัสดีครับผมนายแพทย์โอฬารมุสิกวงศ์นะครับเป็นสูตินรีแพทย์นะครับแล้วก็ด้านเวชศาสตร์การเจริญพันธุ์ตอนนี้ทำหน้าที่เป็นหัวหน้านะครับกลุ่มอนามัยแม่และเด็กนะดูแม่และเด็กทั่วประเทศนะครับดูตั้งแต่ตั้งท้องเลยนะครับหลังคลอดส่วนเด็กเนี่ยก็คือดูตั้งแต่แรกเกิดนะจนไปถึง5 ปี 11 เดือน 29 วันนะก่อน 6 ขวบนะครับประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยก็เป็นคุณหมอสูเนี่ยนะครับที่ฝากครรภ์ทำคลอดตรวจหลังคลอดนะครับเราก็จะได้เจอคุณแม่นะที่มีภาวะเหล่านี้อยู่บ้างนะครับไม่ใช่แค่เป็น depression อย่างเดียวนะมีทั้งเป็นภาวะ anxiety นะครับบางคนเป็น panic นะครับเป็นตั้งแต่ตอนที่ก่อนท้องและช่วงท้องขึ้นมาหลายๆคนก็มีอาการนะครับหลังคลอดเนี่ยจากประสบการณ์ส่วนตัวแล้วกันนะครับเราก็เห็นว่าคนที่มีประวัติเหล่านี้อยู่แล้วเนี่ยเขามีปัญหามากขึ้นนะครับคำถามคือว่าในฐานะคุณหมอสูมีความรู้ detect ความผิดปกติได้แต่ว่าเรื่องของการรักษาเนี่ยนะครับเราไม่ได้มีความเชี่ยวชาญขนาดนั้นคำถามคือเราจะส่งต่อไปที่ไหนอันนี้คือแพ็กที่ส่วนตัวนะฮะเราจะส่งไปเจอจิตแพทย์ที่ไหนเราจะส่งไปเจอนักจิตที่ไหนนะครับคิวปกติก็เยอะอยู่แล้วนะครับแล้วนี่ต้องนึกภาพอย่างนี้คุณแม่หลังคลอดอุ้มลูกอายุ2 สัปดาห์ไปนั่งรออยู่ที่โรงพยาบาลแผนกจิตเวชคือมันไม่ใช่เป็นภาพที่จะเกิดขึ้นได้ง่ายๆนะครับคำถามคือเราจะส่งต่อไปที่ไหนอันนี้คำถามแรกคำถามที่2คือเราเป็นคนที่สนใจเรื่องของสุขภาพจิตปัญหาทางจิตนะครับเราก็เลยเห็นนะครับภาวะนี้เกิดขึ้นที่เขาบอกว่า you see what you know เพราะนั้นถ้าสมมุติว่าเราไม่รู้จักภาวะเหล่านี้ล่ะนะครับอย่างที่โจนัสบอกว่าบางคนน่ะรู้ว่าอาการเกิดกับตัวเองแล้วแต่บอกไม่ได้ว่าอาการนี้เรียกว่าอะไรนะครับเขาก็จะยังหลงทางอยู่จะไปไม่ถูกนะครับเพราะนั้นนี่คือสิ่งที่กำลังจะทำต่อไปในอนาคตนะครับผมคิดว่าเป็นของทั้งประเทศเลยนะครับคือ1เราจะ educate มากขึ้นนะครับให้คนรู้จักถามว่าใครบ้างที่ควรจะรู้จักภาวะเหล่านี้นะผมก็จะบอกว่าเรามี 4P ที่ต้องบอกนะครับอันแรกนะคือ provider คุณหมอคุณพยาบาลนักจิตแม้แต่บางทีคนทำบัตรนะครับว่าเฮ้ยเริ่มรู้สึกว่าคนเหล่านี้มีความผิดปกติอะไรบางอย่างเราจะส่งไปแผนกไหนอันแรกคือ provider นะครับ P ที่2คือ P patient ตัวคนไข้เองก็ต้องรู้จักภาวะเหล่านี้เหมือนกันว่าวันนี้เนี่ยจิตใจเราขุ่นมัวนะมันไม่เหมือนเดิมทำไมอยู่ดีๆเปิดขวดน้ำแล้วร้องไห้บางทีทำไมอยู่ดีๆน้ำตาไหลออกมาเองนะครับต้องรู้ให้ได้นี่คือความผิดปกติที่จะไปไหนต่อนะครับ P ที่3คือ P public นั่งกินข้าวกับเพื่อนนะครับอยู่ดีๆน้ำตาไหลนะครับคนมาเยี่ยมเราเยี่ยมลูกทำไมเฮ้ยเราไม่รู้สึกเลยที่เขาไม่รู้สึกว่าดีใจเลยที่เขาเข้ามาเยี่ยมอย่างเงี้ยเพื่อนก็น่าจะรู้นะว่านี่มีความผิดปกติจะได้ส่งต่อไปทำการรักษานะครับสุดท้ายครับอันนี้สำคัญมากคือ policy maker เพราะว่าก็ต้องบอกว่าการที่คนเราจะเข้าถึงการรักษาได้ของประเทศไทยนะครับต้องมีเรื่องของการเบิกจ่ายนะครับมีสถานที่ที่ให้ไปหาได้เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่า policy maker ไม่ได้สนใจเรื่องเหล่านี้เนาะนะครับมันก็จะไม่เกิดสถานที่ในการให้บริการเห็นไหมต้องมาที่เมืองใหญ่อย่างเดียวจะใช้ระบบเทเลเมดิซีนก็ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นในมุมของหมอเนี่ยเราก็จะผลักดัน awareness นะครับสำหรับ 4P นี้นะครับพอ awareness มาแล้วสเต็ปถัดไปก็คือเรื่องของ support ใช่ไหมรู้ว่ามีปัญหาแล้วจะไปที่ไหนนะครับเนี่ยแน่นอนตอนนี้หลายๆคนนะครับมารวมด้วยช่วยกันและเรามีพาร์ทเนอร์นะครับเรามีแอปพลิเคชันฝั่งภาคเอกชนทางภาครัฐพูดถึงเรื่องนี้มากขึ้นนะครับทางองค์กรที่เป็นองค์กรด้านความรู้เนาะราชวิทยาลัยสูตินรีแพทย์แห่งประเทศไทยก็รับรู้เรื่องเหล่านี้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็จะเป็นก้าวถัดไปนะที่จะทำให้
คนไทยนะครับที่มีภาวะเหล่านี้สามารถเข้าถึงการรักษามากขึ้นครับขอบคุณครับขอบคุณค่ะก็ทั้ง6ท่านนะคะก็ได้แนะนำตัวเองกันไปเล็กน้อยนะคะแล้วก็ได้พูดถึงintroduction นิดนึงนะคะว่าแต่ละประเด็นแต่ละท่านเนี่ยมีความสนใจในประเด็นนี้นะคะในยังไงบ้างนะคะ Well just to give you a little bit recap to Birdie who's there with us online so we have a range of speakers we introduce what they're doing Hamish who's a founder of PAM Foundation I think you also have a very close personal relationship and also we have Jonas who's doing Mali also another application that's helping to deliver information and disseminate information to a lot of people in Thailand and then we have a range of doctors who are present here with us we have also Dr. Eek who's a founder of UKA which is an app that provides psychological counseling to a range of people who have mental health issues we have Ajahn Mu or Teacher Mu who's also part of the app of UKA as well also have direct experience working in hospital and finally we also have Dr. O who's a gynecologist who has also vast experience in terms of dealing with mothers who have problems with PPD and also with mental health issues. So just to continue the discussion a little bit, I want to go back to you, Birdie. You can provide, you can deep dive into, I think, a range of disorders. One particularly that we're interested in. I think you gave a brief introduction earlier to PMADs, which is perinatal mood and anxiety disorders. You can give us, what kind of symptoms there are, and there are different types of disorders, and also in terms of, what are the risk factors that you think would be something that we need to watch out for. Over to you, Birdie. Okay, so I covered earlier the different ways it can look and risk factors. And even some signs and symptoms, which I talked about. Postpartum Support International, who I'm with and very proud to be with, we have, not only do we do training, so let's say this first. So those who are wanting to receive training, we do 2-day trainings. We also do webinars. And the next online virtual training will be December 7, 8, and 9. And on the third day, we cover advanced psychotherapy and advanced psychopharmacology for those who prescribe medication. So that is our next virtual training. We do 4 virtual trainings a year. We usually get around 1,000 people from all over the world that come to take our trainings. We do a lot of trainings in person in the US, but I just want to make sure you know that we do virtual trainings that anyone could attend. I realize it could be at odd times of the late night or even early morning. We also have at Postpartum Support International what we call peer mentors. And that would be women who have already, let's say, in the recovery phase of a perinatal mood disorder, helping someone else who's just entering into the recovery phase, and they walk along with them. We also have over 28 support groups a week. And those groups are at all times of the day. And so starting in the US in the morning to even at night. And we do have women and men that come to our meetings from all over the world. So anyone can come and join our virtual Zoom online support groups for many different groups of people. We also have and that's the main way to get a hold of us is on social media. Can find us on Instagram, giving out many, many messages. So find us on Instagram. Also find us on Facebook and look on YouTube because we have many different resources on YouTube. But on Facebook, there is an open page where anyone can follow and find out just different trainings and different themes for the month. But there's also a closed Facebook page, and that is for the women themselves coming
to ask anything they want in a safe place, to talk to other women from all around the world and realize that you're not alone. And that's really what you find out in support group. We train professionals. And so the way to get better is sometimes with medication. And many do like to have therapy, and that really helps with a trained professional in both those who prescribe medications and those who do therapy or any kind of counseling. But they will always say, I wouldn't have made it without my support group. That is where they can be honest. That's where they can say the things that you don't say on social media or even to your closest family members. You can find out that other people in group also have irritability, anger, feel rage sometimes, that they're not madly in love with their baby, that they also feel anxious, that they also have depression, that they're also feeling some of the same feelings. And it gives that sense of, I'm not alone and I will get better. I see others further down the road. So, you know, that's when we say, how do we get better? Self-care, eating, sleeping, going for walks, asking for help, and maybe medication, but at least a medical evaluation, probably counseling, different therapy modalities that will help, but social support is so important. And support groups is what really makes them feel not so alone. Thank you, Birdie. Sure. ก็ได้ยินประสบการณ์ในหลายๆอย่างนะคะจากทั้งในอเมริกาเองแล้วก็ที่อื่นๆเองอาจจะกลับมาที่คุณหมอโอนะคะว่าจากที่คุณหมอเล่าเมื่อกี้มันมีวิธีการ 4P อะไรที่เราต้องดูหลายๆอย่างใช่ไหมคะจากที่คุณหมอมีประสบการณ์ในการทำงานตรงนี้มานานเนี่ยตอนเนี้ยเนื่องจากคุณแม่ที่ประสบกับภาวะซึมเศร้าหลังคลอดเนี่ยตอนนี้คือวิธีการที่ทางคุณหมอในไทยหรือว่าโรงพยาบาลในไทยเนี่ยพยายามรักษาเนี่ยคือปัจจุบันเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะครับจากประสบการณ์และการหมอคิดว่าน่าจะแบ่งออกเป็น2กลุ่มใหญ่ๆเลยนะฮะกลุ่มแรกคือกลุ่มที่ทำงานกลุ่มที่คลอดนะครับในภาคเอกชนกับอีกกลุ่มหนึ่งก็กลุ่มที่คลอดภาครัฐบาลนะครับทำไมหมอถึงแบ่งอย่างนี้เหตุผลเพราะหมอคิดว่าหลายๆครั้งเนี่ยเมื่อคลอดในภาคเอกชนเนี่ยคุณหมอเนี่ยมีจำนวนคนไข้น้อยกว่าแปลว่าเรามีเวลาให้กับคนแต่ละคนมากกว่าคุณแม่คู่หนึ่งนะเราอาจจะได้พูดคุย20นาที30นาทีแปลว่าเราสามารถหาปัญหาให้เขาได้เราสามารถรักษาปัญหาให้เขาได้นะครับซึ่งหลายๆครั้งนะด้วยการพูดคุยเปิดใจรับฟังเนี่ยนะครับสามารถทำให้ความผ่อนคลายความกังวลเนี่ยของเขาดีขึ้นระดับหนึ่งนะครับและแน่นอนรวมถึงว่าถ้าอยู่ในเมืองใหญ่เราก็จะมีที่ให้ส่งต่อนะครับมีจิตแพทย์เนาะมีนักจิตวิทยาช่วยดูแลคุณแม่กลุ่มนั้นกลับมาครับในสถานการณ์ต่างจังหวัดชายขอบนะครับที่วันหนึ่งคุณหมอต้องเจอคนไข้เนาะ50คนนะครับเราจะมีเวลาเยอะขนาดในการที่พูดคุยรับฟังปัญหาเขาเหล่านั้นนะครับเมื่อเรายังไม่รู้ปัญหาเขาเลยแล้วเราจะแก้ปัญหาเขาได้ยังไงอันนี้แค่คนที่ detect ปัญหานะครับและแน่นอนถึงแม้ว่าจะรู้ปัญหาและเจอปัญหาและส่งต่อไปเจอนะครับจิตแพทย์บางโรงพยาบาลนะทั้งจังหวัดนะฮะมีจิตแพทย์คนเดียวดูแลทั้งจังหวัดเพราะฉะนั้นหลายๆครั้งเมื่อเราไม่มีเวลาพูดคุยนะครับเราไม่มีเวลาแก้ปัญหาให้เขาสิ่งที่ทำคือบางทีได้รับแค่ยาซึ่งไม่ใช่แก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุนะครับเพราะฉะนั้นณปัจจุบันและการสิ่งที่เราเนี่ยทำยังไงนะครับแน่นอนต้องมีระบบซัพพอร์ตที่มากขึ้นนะครับโอเคในคนที่เข้าถึงการดูแลรักษาได้เราก็ส่งต่อไปในกลุ่มที่ยังไม่สามารถเข้าถึงการดูแลรักษาได้เรามีเครื่องมืออะไรบ้างที่ให้เขาเข้าถึงเขาจะทำเซลฟ์แคร์นะครับดูแลด้วยตัวเองสอนคุณพ่อสอนคุณปู่คุณย่าสอนคนรอบๆตัวให้ดูแล
นะครับหรือว่าเรามีทางเลือกเรื่องของการใช้เทเลเมดิซีนนะครับในการช่วยพูดคุยแก้ปัญหาหรือแม้กระทั่งสามารถพอเจอปัญหาและจะเป็นต้องรับยาก็ไปรับยาในที่ที่อยู่ใกล้บ้านอย่างนี้เป็นต้นให้เขาเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับแต่แน่นอนหมอคิดว่ากลับมานะครับก็คือต้องทำ 4P ที่เราพูดตอนแรกนะครับเพื่อที่จะขยายนะครับองค์ความรู้เรื่องเหล่านี้นะครับพอทุกคนเห็นดีเทคปัญหาได้ใช่ไหมทุกคนก็จะมีความตื่นตัวพอมีความตื่นตัวก็จะมีการเข้าสู่การรักษานะครับแล้วก็จะมีผู้ให้บริการเพิ่มมากขึ้นมีคนสนใจเพิ่มมากขึ้นนะครับหมอก็คิดว่าเราต้องทำเป็นขั้นๆไปครับขอบคุณครับขอบคุณค่ะ so Dr. O was saying that the current practices nowadays you can separate it into private sector and so public hospitals. But it is still other problems, right? Like the first step is to make sure that we are able to talk to the patients. But you have, some places in remote areas in which it's more difficult in terms of resources, how you're able to allocate your time to talk to the patients. Just want to talk to Jonas a little bit about. Yeah, I would love to ask a question. I know from my own experience as well as talking to the two doctors who help us. We have a OBGYN and also a pediatric doctor. That there's often very little information exchange between the OBGYN and the pediatric doctor. And we know from the data from our app that a lot of mothers haven't seen their OBGYN after giving birth. Even 2 months after, they haven't gone back for a checkup yet. So even if the OB would diagnose a depression, I think one of the main problems would be, or is at the moment, that they have no way or they might not pass that information on to the pediatric doctor who will see the mother much more often than the OBGYN later. And maybe you can talk about this. And also maybe Hamish, you can share what you found out, how it happens in England, or Birdie, how it happens in America. ให้ตอบภาษาไทยแล้วกันนะคนดูภาษาไทยนะครับคือณปัจจุบันนี้เนี่ยเรามีกระบวนการมาตรฐานนะครับในการดูแลหลังคลอดเนี่ยเราดูแลทั้งหมด3ครั้งนะครับที่ต้องทำแล้วก็เป็นเช็คลิสต์เลยนะครับครั้งแรกเนี่ยคือหลังคลอดทันทีภายใน24ชั่วโมงซึ่งส่วนใหญ่เกิดในโรงพยาบาลนะครับอันที่2คือในช่วง 7-14 วันหลังคลอดนะครับซึ่งส่วนใหญ่คุณแม่กลับบ้านไปแล้วอันวิสิตที่3ก็คือในช่วงหลังคลอดประมาณสัก6สัปดาห์นะครับสิ่งที่เรามีอยู่ณตอนนี้เนี่ยนะครับเรามีเช็คลิสต์นะครับอยู่ในสมุดหลังคลอดประเทศไทยใช้สีชมพูเนาะเราเรียกสมุดสีชมพูนะครับในสมุดหลังคลอดเนี่ยนะครับเรามีเช็คลิสต์นะ2คำถามแรกนะครับว่าคุณแม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพจิตหรือเปล่าถ้าทำผ่าน2คิวนี้ติ๊กๆและมีปัญหาเราจะมีเซตคำถามอีก1คำถามอยู่ในสมุดเลยนะฮะเป็นคำถามอยู่หน้าเดียวกันเลยแล้วก็ถามไปเพื่อเป็นการคัดกรองนะครับเบื้องต้นคำถามคือว่าณตอนนี้เนี่ยเรามีการใช้เช็คลิสต์หน้านี้เนี่ยเยอะน้อยขนาดไหนนะครับจากประสบการณ์แล้วกันอาจจะไม่ได้เยอะมากนะแต่หมอคงต้องบอกนะจากประสบการณ์ของหมอนะครับที่มีข้อมูลมาเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำคือให้ใช้อันนี้กันเยอะมากขึ้นและแน่นอนพอเช็คลิสต์แล้วพบปัญหาเราต้องทำการส่งต่อคำถามคือว่าใครเป็นคนทำหน้านี้นะครับในประเทศไทยส่วนใหญ่เนี่ยคือคนที่เยี่ยมบ้านอาจจะเป็นคุณหมออนามัยนะครับอาจจะเป็นอสม.เพราะนั้นสิ่งที่ทำตอนนี้เราได้คุยกันแล้วนะฮะว่าเราจะติดปีกให้อสม.แล้วก็คุยเรื่องนี้เนี่ยกันเยอะมากขึ้นนะครับเราคุยกัน3ปาร์ตี้นะครับปาร์ตี้แรกก็คือกรมอนามัยนะครับปาร์ตี้ที่2คือ WHO Thailand นะครับเพราะว่า recommendation นี้เป็นของ WHO นะครับปาร์ตี้ที่3คือคนที่ทำแอปอสม.ออนไลน์นะครับซึ่งปัจจุบันนี้อสม.ประเทศไทยเนี่ยมี1ล้านคนมีคนดาวน์โหลดแอปนี้ไปแล้วเนี่ยประมาณ 600,000 active user ประมาณ 500,000 ซึ่งถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่มากเลยที่จะช่วยเราในการที่ไปลง
ล้วงลึกข้อมูลเหล่านี้ขึ้นมานะครับมีการพูดคุยแล้วก็สเต็ปถัดไปคงจะมาเขียน proposal กันว่าเราจะเอา funding จากไหนเอามาสอนเขาให้ใช้หน้าเหล่านี้ได้มีประสิทธิภาพขึ้นมากขึ้นรวมถึงส่งต่อข้อมูลด้วยนะครับเพราะบางทีเช็คแล้วไม่ส่งต่อเราก็ไม่มีข้อมูลนะครับอันนี้คือภาพใหญ่ของประเทศไทยนะครับเราเข้าใจเลยว่าตอนนี้เรายังมีแก็บอยู่นะครับว่าเรายังมีข้อมูลไม่มากนะแต่ว่าคิดว่าหลังจากนี้ก็จะดีขึ้นไปเรื่อยๆครับ Before we go to Hamish and then Birdie in the US, so Dr. O saying that there's actually a network system in Thailand in which we have the village volunteers who are like more like medical volunteers who collect information. I think there are 3 stages that he was mentioning. The first stage is done at hospital post-birth, 24 hours right after. Second stage is the first week in the first 2 weeks, and then you have 4 to 6 weeks after. Following up, there's a system, also WHO Thailand is the one recommending the system. And Hamish, you want to share a little bit about, your experience, overseas, I think in the UK and elsewhere, and then we can go to Birdie in the US before we come back to other speakers. Sure, yeah. From I guess just touching on our experience, in terms of the information dissemination in the antenatal class, there wasn't very much, if any information at all. It was on our radar because we had a friend who's from the UK just sort of say, hey, this is something you should keep an eye out for. And so when Pranaya started exhibiting signs, then we sought help. But we found help very difficult to find. So the initial steps were speak to a psychiatrist, and he just said, take the Edinburgh test. Okay, you come out here, take some medication and go away. There was not much discussion about the background or much. But I think in terms of the best practices in the UK anyway, there is much more checking in, nurses coming around to home after you've given birth, and more information dissemination and perinatal psychiatrists and people that are specifically trained. But I think the question I might hand over to Birdie in terms of what is done in the US in terms of screening, either sort of during pregnancy or postpartum, and what is typically done, what some of the best practices are. I know some states in the US are now mandating sort of regular checkups and information dissemination, but it'd be good to hear from you. So Birdie, I think it's your turn. So it's a little echoey, so I wasn't sure of what the question was that you were asking me. Can you? Yeah, so it was just about the best practices of screening in the US. What is typically done either during pregnancy, information dissemination, postpartum. Yeah. Okay, gotcha. So best practices, we have the American Academy of Pediatrics, who sees the parents more often than anyone, right? They have a screening best practice that they screen at that first visit. I'm just guessing, I think it's then 3 months, 6 months. So they're coming in for the well baby checks, and they're asking how mom is doing. We're starting to ask a little about partner and dad, but that's probably further down the road that we'll get better at that, because this does affect 1 in 10 men also. So checking American Academy of Pediatrics, and they have training in perinatal mood disorders, but our studies show that when we did an anonymous ask the question of pediatricians, only about 50% said they really did screen. So even though it's recommended, only about 50% are screening. And let me just say that screening isn't just screening. If you're not educating, then it's only a piece of paper. If you're just handing a piece of paper, she fills it out, you score it, you put that in the electronic medical record, and she leaves. You've really wasted your time and her time if we're not doing education and saying the baby blues last 2 weeks. If you're still not yourself, if something's not right,
please be sure and call and give them information to where they can call, where they can get support groups. They might find out that the person they call isn't trained in this area, but they might get on a support group and find out, oh, I'm not alone. Oh, everyone else in this group feels like me. We also have the American College of Obstetrics and Gynecology. They recommend screening at least once in pregnancy and postpartum. By the time they come to that 6 weeks checkup, they may already have been suffering with perinatal mood disorder for 2 or 3 weeks. So we want to do education and screening before they leave the hospital. And it seems odd, but is that the best time? Oh, probably not, but at least we have them all there and we can go over it. We can talk about it in prenatal classes. So our OBGYNs are also recommending screening, and they also are receiving training through American College of Obstetrics and Gynecology. And our president, for the incoming next year or two, has made postpartum depression as her platform. So we're pretty excited about that to get more of the word out. And then we also have family practice or primary care providers who also are giving recommendations for screening and education of the actual physicians. That's still lagging, to be honest, in the US. We're trying to get to different meetings and different conventions and conferences to train. And in my hospital system, I just went office to office and said, hey, I'm going to give you just 20 minutes, everybody come in and listen. And I would get all of the people in that office. Don't just train the nurses in the office or the OB-Gs in the office, but get the person who answers the phone. Even get the billing people in there to come in and listen, because this affects so many people. Thank you, Birdie. I think we've heard a lot about technology in terms of how it's helped, address the gaps in terms of the current practices, and a lot of things are happening. ก็อยากจะถามทางอูก้านะคะว่าการที่นำเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาใช้ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มในการที่พยายามให้ตอบโจทย์กับปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่ทรัพยากรยังไม่เพียงพอโดยเฉพาะในไทยนะคะอาจจะเริ่มจากหมออีกก่อนแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมาที่อาจารย์หมูต่อค่ะเชิญค่ะได้ค่ะจริงๆก็มีประเด็นที่อยากจะแอดนิดนึงอะค่ะเกี่ยวกับเรื่องทิศทางของประเทศไทยว่าจริงๆแล้วเนี่ยบ้านเราเนี่ยให้ความสำคัญหรือว่าให้ความใส่ใจกับเรื่องซึมเศร้าหลังคลอดหรือว่าสุขภาวะของคุณแม่หลังคลอดมากน้อยขนาดไหนนะคะเนื่องจากว่าอูก้าเนี่ยจริงๆอูก้าก็เป็นแอปที่อาจจะค่อนข้างครอบคลุมในวงกว้างทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพจิตเรื่องเกี่ยวกับแม่และเด็กเนี่ยมันก็จะเฉพาะเจาะจงลงไปอีกว่าโอเคมีเรื่อง parenting เรื่องของการเลี้ยงลูกเรื่องของพัฒนาการลูกเรื่องของระหว่างการตั้งครรภ์เป็นต้นมันก็จะเป็นหัวข้อท็อปิกย่อยลงไปที่เราสามารถที่จะเข้าไปติดแท็กความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะให้กับจิตแพทย์นักจิตวิทยาได้นะคะแล้วก็ให้อาจารย์แต่ละท่านเนี่ยรับเคสที่เลือกเข้ามาโดยเฉพาะได้นะคะอันนี้เบื้องต้นเป็นสิ่งที่พวกเราทำอยู่นะคะมีอาจารย์ในแอปประมาณ70 คนนะคะที่ติดแท็กดังกล่าวว่าโอเคเขาสามารถที่จะให้บริการในหัวข้อที่เกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องแม่และเด็กแบบนี้ได้นะคะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องperinatal mental health เนี่ยมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่น่าจะต้องมีการฝึกอบรมมากขึ้นให้ความรู้มากขึ้นโดยเฉพาะไม่ใช่แค่บุคลากรภายในอูก้าด้วยนะคะแต่รวมไปถึงบุคลากรที่เป็นจิตแพทย์แล้วก็นักจิตวิทยาทั่วไปหรือแม้แต่คุณหมอสูหรือคุณหมอเด็กนะคะที่มีส่วนเกี่ยวข้องทั้งหมดในเจอร์นี่ในการดูแลตัวเองของคุณแม่นะคะทางอีกเองเนี่ยได้มีการสอบถามไปยังทางกรมสุขภาพจิตเหมือนกันว่า
มีการริเริ่มดูแลตรงนี้ไหมหรือว่ามีใครรับผิดชอบขออภัยนะครับหรือว่ามีใครรับผิดชอบในหัวข้อนี้ไหมในมุมนี้ไหมนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยทางแพมเนี่ยก็มีความตั้งใจที่จะเอาองค์ความรู้จากต่างประเทศมาจัดสอนในเมืองไทยเพื่อที่จะเพิ่มสกิลให้กับบุคลากรในประเทศไทยเนาะแล้วทางอูก้าเนี่ยก็สนับสนุนให้จิตแพทย์นักจิตเนี่ยรู้จักสิ่งนี้ให้ได้มากที่สุดหรือบุคลากรทางแพทย์คนอื่นๆที่ต้องมีการเสริมความรู้ตัวเองเนี่ยให้เข้ามารับการเรียนรู้ตรงนี้นะคะแต่ว่าพอติดต่อไปเนี่ยก็ได้รับคำตอบว่ายังไม่มีนะคะก็คือถ้าหากว่าเป็นเรื่อง PPD หรือถ้าเป็นเรื่อง Postpartum Depression เนี่ยตอนนี้เนี่ยไม่มีการยกประเด็นขึ้นมาเป็นประเด็นเฉพาะใน National Service Line เนี่ยมีแต่เรื่อง Depression เฉยๆแล้วก็เป็น Depression ทั่วไปซึ่งไม่ได้มีการเฉพาะเจาะจงแต่ว่าแล้วเราจะทำยังไงเพื่อที่ทำให้ภาครัฐเห็นความสำคัญของเรื่องนี้ก็ได้รับคำตอบว่าก็อาจจะต้องเอาผลการศึกษามาดูว่าเคยการทำผลการศึกษาตรงไหนว่ามี intervention แบบไหนที่ทำแล้วมัน make sense บ้างจะต้องทำอะไรบ้าง1 2 3 4รวมไปถึงต้องใช้งบประมาณอะไรจากไหนต้องดึงงบจากตรงไหนมาใช้ก็ถ้าหากว่าพูดในแง่ของการ take action ในระดับประเทศเนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นทางที่ค่อนข้างยาวไกลอยู่เหมือนกันค่ะขอบคุณค่ะเชิญอาจารย์หมูค่ะอยู่ตรงกลางระหว่าง2ทางเหมือนกันนะเพราะว่าอยู่เวลาพูดถึงกรมสุขภาพจิตเองก็เสียวสันหลังวาบเหมือนกันนะครับก็จริงๆอย่างที่คุณอีกบอกครับว่าเรายังไม่มีอันนี้จากข้อมูลส่วนตัวนะครับแล้วก็จากที่เซอร์เวย์กันในหน่วยงานข้างเคียงนะครับเรายังไม่มีองค์ความรู้เฉพาะเรื่องการให้ความช่วยเหลือคุณแม่หลังคลอดว่า practice แบบไหนที่เหมาะการทำเทอราปีควรจะมี process ยังไงหรือว่ามีองค์ความรู้เฉพาะทางแบบไหนอะไรเงี้ยครับรวมถึงกระบวนการในการที่จะเข้าถึงตัวแม่ที่เป็นภาวะแบบนี้ครับโดยส่วนใหญ่เองเนี่ยก็จะไม่ค่อยได้เข้ามาถึงในส่วนของการทำงานที่อยู่ในโรงพยาบาลเฉพาะทางด้านจิตเวชนะครับอย่างที่บอกว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนที่เจออาจจะไม่ใช่เป็นจิตแพทย์ที่เจอเคสก็จะเป็นคุณหมอสูหรือว่าเป็นคุณหมอเด็กที่เจอเคสอะไรเงี้ยครับแล้วบางทีการส่งต่อเข้ามาเนี่ยหลายครั้งคุณหมอก็จะรีเฟอร์เคสมาหมายถึงว่าส่งต่อให้มาที่โรงพยาบาลแต่ด้วยข้อจำกัดอะไรหลายๆอย่างนี่แหละทำให้เคสไม่มาครับอย่างมีอยู่เคสหนึ่งคุณหมอโทรมาส่งเรียบร้อยเลยนะครับว่าแบบเป็นห่วงมากเคสนี้อะไรเงี้ยอยากให้เข้ามารับบริการอะไรเงี้ยครับเนื่องจากที่โรงพยาบาลต้องบอกอย่างนี้ครับว่าโรงพยาบาลภาครัฐเนี่ยไม่ใช่ทุกโรงพยาบาลจะมีจิตแพทย์และนักจิตวิทยาบางโรงพยาบาลไม่มีเลยนะครับก็จะต้องส่งไปที่โรงพยาบาลที่ใหญ่กว่าหรือแม้กระทั่งโรงพยาบาลที่มีเองเนี่ยก็ไม่ได้จะมีจำนวนที่เพียงพอนะครับอย่างที่คุณหมอพูดไปนะครับว่าทั้งจังหวัดมีจิตแพทย์1ท่านนักจิต2ท่านนะครับซึ่งต้องดูแลเรื่องอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับในแง่นี้แล้วก็ความเชี่ยวชาญในเรื่องของการให้ความช่วยเหลือเองก็เรายังไม่ได้มีหัวข้อตรงนั้นด้วยเนาะเพราะฉะนั้นเวลาที่เคสมาถึงเนี่ยก็จะเป็นประสบการณ์ของแต่ละคนละว่าเราจะดีลกับเคสแบบนี้ด้วยวิธีการยังไงนะครับซึ่งมันก็มีทั้งที่มันสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีนะครับหายจากภาวะซึมเศร้าหลังคลอดกับเคสที่เราก็สูญเสียครับเพราะว่าเราไม่ได้มีองค์ความรู้เรื่องนี้ที่มากพอนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือกว่าจะมาถึงมือเราบางทีก็นานมากอย่างที่บอกไปนะครับแล้วก็ในส่วนของบุคลากรทางการแพทย์อื่นๆเองอย่างเงี้ยครับบางทีเราอาจจะไม่ทันได้ระมัดระวังในเรื่องนี้เหมือนกันอย่างบางเคสเราเห็นแม่อุ้มลูกมาแล้วเดินร้องไห้มาเราก็อาจจะไม่ทันได้ระวังว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเราก็อาจจะสนใจที่ลูกมากกว่าแม่เนาะอันนี้ก็จะเจอบ่อยนะครับหรือแม้กระทั่งแม่ที่มาร้องไห้แล้วแบบพูดว่าเป็นห่วงลูกอ่ะบางทีเราก็จะไปคอนเซิร์นที่ลูกแหละเราก็จะไม่ได้โฟกัสที่แม่แล้วว่าจริงๆแล้วเกิดอะไรขึ้นกับแม่หรือเปล่าอะไรเงี้ยครับเคสที่ผมเจอบางเคสก็กลายเป็นว่าสามีมาโรงพยาบาลเพราะภรรยาที่เป็นร้องไห้ตลอดเวลาเนี่ยต้องเป็นคนดูลูกเพราะว่าสามีเนี่ยดูแล้วลูกไม่ยอมรับแล้วจะอุ้มลูกน้อยมาโรงพยาบาลก็ไม่กล้าเนาะนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มันก็จะมีแก็ปอยู่เยอะมากเหมือนกันซึ่งผมว่าความน่าสนใจก็คือมันก็จะมีช่องทางให้เราได้พัฒนาระบบนะครับรวมถึงพัฒนาบริการในการที่เราจะได้ดูแลคนกลุ่มนี้มากขึ้นแล้วก็เป็น
ไปอย่างเป็นมาตรฐานมากขึ้นด้วยเหมือนกันครับความจริงเพิ่งพอแตะเรื่องของนโยบายหรืออะไรเงี้ยก็คือทางมูลนิธิแพมเองก็เคยคุยเรื่องนี้เหมือนกันนะคะว่าอย่างในกระทรวงสาธารณสุขหรือว่าทางกรมสุขภาพจิตหรืออะไรเองก็มีตัวทรัพยากรที่ค่อนข้างจำกัดเนาะแต่เห็นว่าคุณหมอโออาจจะมีอะไรเสริมหรือเปล่าคะก่อนที่เราจะปิดการคุยครั้งนี้ค่ะเชิญค่ะก็อยากจะเสริมคุณหมออีกนิดหนึ่งนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการทำวิจัยนะครับผมคิดว่าสเต็ปถัดไปเราคงเอาองค์ความรู้นะครับจากต่างประเทศเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยแต่ผมคิดว่าอีกอันหนึ่งที่เราต้องทำคือเราก็ต้องเพิ่มกับบริบทของประเทศไทยเข้าไปด้วยเพราะผมคิดว่าจากประสบการณ์ส่วนตัวแล้วกันแน่นอนการเลี้ยงดูบุตรเนี่ยนะครับมันมีวัฒนธรรมของแต่ละประเทศนะครับพอสมควรนะครับประเทศไทยคุณแม่หน้าที่หลักเป็นคนเลี้ยงลูกเห็นไหมคุณพ่อออกไปทำงานเหมือนเดิมนะครับโอเคบางกรณีคนที่เลี้ยงคือคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับแน่นอนฮะพอเราเอาองค์ความรู้เหล่านี้มาเนี่ยนะครับก็ต้องมาปรับให้เข้ากับวัฒนธรรมแล้วก็บริบทเมื่อกี้ก่อนที่จะเข้ามาพูดกันเนี่ยก็คุยกับอาจารย์หมูนะครับบอกว่านอกจากเราทำโรงเรียนพ่อแม่นะครับเราต้องทำโรงเรียนปู่ย่าด้วยนะเพราะว่าหลายๆครอบครัวเนี่ยทุกคนมาช่วยเลี้ยงดูเด็กความเชื่อของรุ่นคุณปู่คุณย่ากับความเชื่อของรุ่นคุณพ่อคุณแม่ก็มีความแตกต่างกันทั้งที่ทุกคนเนี่ยมีความรักและหวังดีกับเด็กที่เกิดมานะฮะแต่ว่าพอความเข้าใจไม่ตรงกันเนี่ยมันก็นำไปสู่ความไม่เข้าใจกันความขัดแย้งในบางครั้งนะครับหมอสูเนี่ยคำถามหลักๆเลยจะให้ลูกกินน้ำตามหลังจากกินนมแม่ไหมจริงๆข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ก็ออกมาแล้วว่า6เดือนแรกไม่ต้องกินน้ำเลยแต่รุ่นคุณปู่คุณย่าก็แบบเดี๋ยวหลานจะแบบปากขึ้นลานสักหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะแค่เรื่องอย่างนี้เนี่ยก็ทำให้เกิดปัญหาตามมาที่ต้องกลับมาหาคุณหมอสูเลยนะคุณหมอสูมาตัดสินให้หน่อยนะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างเพราะนั้นกลับมาครับว่าก้าวต่อไปของเรานะครับเอาความรู้มาเทรนบุคลากรของเราแล้วก็ต้องเพิ่มกับบริบทของบ้านเราเข้าไปด้วยเราก็จะได้องค์ความรู้ที่เหมาะสมกับบริบทบ้านเราครับขอบคุณครับขอบคุณค่ะ so we fairly discussed a few issues we talked about even budgeting welfare and how you allocate resources particularly for Thailand how there is still a problem in terms of resources allocated to mental health issues and also Dr. O was saying that sometimes you can have the research you can have the best practices from a lot of other countries where you still need to localize in terms of the culture is very different traditions different sometimes have extended family members who may have different opinions from the parents themselves so you need the context of localization so to give it final thoughts in terms of PAM Foundation I think we have heard quite a fair bit from all the speakers here today all these gaps and all these challenges you see what is it that PAM Foundation is aiming to do how do you address all these gaps Sure. So the foundation, we've got 3 pillars that we've established. The first one is awareness and education. So through today discussions that we're having, generating that awareness, getting the information out there on social media, but also, as you said, resource allocation. How do we make the most of what we've got? And PAM Foundation trying to step in to assist with that. And work with partners like Mali, Uka, etc. So how can we help sponsor some content? How can we help distribute that? How can we partner overseas to bring that information here? Jonas talked about the issues with quality Thai information for parents, and that's something that a concern that Pranay shared and something that she wanted to address. And so looking at, creating that content, getting that information out there, and educating in the first instance. And then the second pillar that we've set up is care. And so trying to understand
what are the best ways to do that? And in looking at on the ground care, are there ways that we can do this virtually with UCA, for example? Are there ways that we can do this in person, clinics, partnering with some of the hospital chains here, and bringing those initial resources out to do that? And in going to the PSI conference earlier in the year, as you mentioned, there's a lot of best practices, but how do you translate that into local? So that is something definitely sort of at front and center of how do we maximize that impact, and how do we tweak it as necessary to bring that here in its most effective manner. And then with the care as well, in particular, given I guess the spectrum of care that can be used at the less severe, at the sort of mild, moderate end of the spectrum, how can we make support groups work? How do we train up support group leaders, or how do we train peer mentors, the mentors that have been through these experiences? How can we get them to help out? And through what we've already been doing, we started to have people reach out to say, I went through this, how can I help, and how can I get involved? I think mothers would benefit from speaking with someone that with past experience. So I've been similarly sort of pleasantly encouraged by I think the way that support groups can work here and peer mentor. I know in the US it's a much more sort of open culture and discussing, and I thought that maybe support groups wouldn't work here, but it seems the early signs have been sort of encouraging that doesn't indeed work. And even online, I know there are a few Facebook groups with tens and hundreds of thousands of people that are signed up that are willing to engage. And then at the more medical severe end of the spectrum, how can we sponsor training? Do we need to send people overseas? How do we train the trainers? And so how can we get that initially going as a foundation and support that? And then hopefully perhaps one day bring that expertise in-house and helping train at a wider range here. And then finally on the third pillar with research is there's a just general lack of understanding here. There's some research out there, but not a huge amount. So looking at this epidemiologically, what are the risk factors? What is specific to Thailand? How pervasive is it? What does that spectrum of disorders look like? So trying to understand that first. And then another aspect that's been successful overseas has been understanding the economic impact. So what does this mean for the economy? And that usually is good at getting the eye of the government and more resources addressed. So looking at, okay, where the first steps are, okay, where are these initial gaps, especially on the support side and training? So how do we get that up and running? Who do we partner with? And what resources can we provide? Thank you. Just to end the discussion, if everyone can quickly, say something short, just to end the discussion. If you have anything that you'd like to leave, we can start with Birdie, and then from that side, finally to Hamish. Birdie, over to you. So, as others have said, first we have to educate the actual professionals and even lay people. Anyone should be educating and screening anyone who crosses the path of a pregnant or postpartum woman and family. And then once you've educated and screened, then what resources do we give them? And there must be resources. So we start with the education, and that's what we do with PSI, is we educate the professionals and we train support volunteers and workers, and we have a helpline and a hotline. They know where they can call and they can talk to someone who understands. So training professionals and then connecting them with support groups, with the proper treatment, with those who have been educated. So screening isn't just the answer, education is, and then where do you send them and what systems are in place? We also have in the US where we have psychiatrists that are trained and specialize in this field that will consult with
frontline OBGYNs or frontline family practice to know what medications to order and how to treat. So that's the whole picture of treatment, educating and finding people that are trained. Thank you so much, Birdie. And then we have Dr. O. ก็อยากจะให้ทุกคนลองถามตัวเองว่าจริงๆเรื่องของ postpartum depression นะครับ peripartum depression เป็นปัญหาของใครควรจะเข้ามาจัดการนะครับหมอขอเฉลยเลยว่าจริงๆมันเป็นเรื่องของเราทุกคนนะครับเราทุกคนไม่อยากสูญเสียนะครับคนที่เรารักนะครับไม่อยากสูญเสียเพื่อนไม่อยากสูญเสียภรรยาไม่อยากสูญเสียลูกนะครับไม่อยากสูญเสียคุณแม่คนหนึ่งไปจากสังคมนะครับเพราะนั้นหมออยากให้ทุกคนตระหนักถึงความสำคัญเพราะเชื่อว่าถ้าทุกคนตระหนักถึงความสำคัญแล้วทุกคนจะมีก้าวถัดไปในการหาข้อมูลในการหาวิธีการส่งต่อนะครับในการหาวิธีการแก้ปัญหาเพราะนั้นอยากให้ทุกคนเริ่มตระหนักนะครับว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของเราทุกคนที่ต้องมาร่วมด้วยช่วยกันครับขอบคุณค่ะต่อไปขอเชิญคุณหมออีกค่ะค่ะสวัสดีค่ะก็สำหรับตัวอีกเองก็พูดในมุมโอกาสละกันนะคะก็ส่วนตัวแล้วเนี่ยคิดว่าตอนนี้เนี่ยยังเป็นจุดเริ่มต้นสำหรับการให้ความสำคัญเกี่ยวกับสุขภาพจิตของคุณแม่นะคะไม่ว่าจะเป็นก่อนคลอดระหว่างคลอดหลังคลอดนะคะก็ต้องการความช่วยเหลือจากทุกๆฝ่ายร่วมกันเพื่อให้ประเทศเราได้มีการเริ่มสร้างฐานตรงนี้ขึ้นมานะคะก็อุก้าก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะคะในการที่ช่วยผลักดันนะคะถ้าภาครัฐอาจจะยังขยับตัวลำบากก็ภาคเอกชนถ้านำไปก่อนได้ก็มีแต่คนได้ประโยชน์อยู่แล้วส่วนตัวนะคะคิดว่าเป็นแบบนั้นก็หวังว่าจะเราจะได้เป็นส่วนร่วมนะคะในการช่วยปกป้องดูแลคุณแม่ทำให้ปัญหานี้เนี่ยลดลงในสังคมนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณทุกๆคนมากๆค่ะที่มารวมกันเพื่อที่ช่วยกันแก้ปัญหานี้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเชิญอาจารย์หมูค่ะขออนุญาตต่อยอดจากคุณหมอโอลาริกแล้วกันครับนอกเหนือจากความสำคัญที่เราจะพูดถึงแล้วเนาะผมอยากชวนไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ที่กำลังตั้งครรภ์อยู่นะครับหรือว่าเพิ่งคลอดเนี่ยอยากสำรวจตัวเองบ่อยๆอยากชวนให้กลับมาเช็คตัวเองบ่อยๆว่าเรายังมีความสุขกับการเป็นแม่อยู่ไหมเพราะหลายครั้งเองเนี่ยการเป็นแม่มันเหนื่อยเนาะมันรับผิดชอบหลายอย่างมากเลยครับมันต้องต่อสู้กับสภาพร่างกายของตัวเองที่เพิ่งคลอดออกมารวมถึงขณะที่ท้องด้วยฮอร์โมนก็เปลี่ยนร่างกายที่อาจจะเคยดูสวยงามมันก็อาจจะเปลี่ยนไปนะครับความกังวลเรื่องความสัมพันธ์กับสามีอีกรวมถึงถ้าเป็นในครอบครัวไทยๆเองนะครับก็จะมีเรื่องของความสัมพันธ์กับญาติสามีและญาติตัวเองด้วยว่าตอนท้องอันนี้ทำได้อันนี้ทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลมันคือความกดดันที่เกิดขึ้นเนาะอยากให้กลับมาให้ความสำคัญกับหัวใจของความเป็นแม่ให้มากขึ้นแล้วก็กลับมาผมเชื่อว่าแม่ที่ดีคือแม่ที่มีความสุขครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเรากลับมามีความสุขกับความเป็นแม่ของเราเนี่ยโอกาสที่จะเกิดปัญหาสุขภาพจิตมันจะลดลงไปได้เยอะเลยครับขอบคุณค่ะ Jonas Yeah, thank you. Yeah, so for me, I think what you just said, I think I can only reconfirm. We see in our clubs, we see a lot of information sharing, which is wonderful. But we also see mothers sharing, the big bottles of breast milk they just pumped out, and proudly presenting to the other moms in the club. And this can put additional pressure on those moms who are, facing challenges. With these issues, and then maybe the mother-in-law would walk by and say something. Oh, you have a problem again, and so there's a lot of pressure on a lot of moms during that first few months after giving birth, and so I think those moms who have it very lucky and have not many problems, they maybe shouldn't share too much, about how great their life is. And those who are struggling, I just want to invite them to try our app if you are pregnant or just gave birth or have a small kid at home.
you'll find thousands of other mothers in groups, either by the month of your child. So we have for every birth month we have another group, or we have a mental health club now. And if you post a message, it would take probably 10 to 60 seconds, and somebody would answer. Another mom would answer, and there's also some information we will share in this group, which was translated from some of the sources I got from PAM Foundation, which we already translated to Thai and had medically checked. So, yeah, that's all from me. And yeah, thank you, Hamish, for your important work. Thank you. Actually, this is a special question for Hamish from the audience. So basically, through your personal experience, they're curious to know how you have transformed your personal experience to become this source of inspiration for you to, establish the foundation and what you're doing today. So that might be something we all can learn from. And I think, that speaks to a lot of people here who are going through the same things, have gone through the same things. So maybe you can act as a representative of the group. Sure, yeah. I guess after the incident happened last year, Pranay was a wonderful, caring person, and so this is building upon her legacy of trying to do some good and trying to get some good out of what happened last year. And even in her darkest days, she was thinking forward and how to help people, how to especially help people in Thailand, and how to educate. And there are many times that she felt alone and looking for resources. They weren't there. And so looking at, okay, how can we fix this? How do we reduce the stigmas? So getting the discussion out there, getting a lot of these topics out in the open, on the table. It's convenient that breast rhymes with best, but that's not always the case. And so those social pressures that I think especially in the age of social media need to be addressed. So bringing together the village and just trying to think back everything that we went through and trying to fix the different aspects and try to get some good from such a tragedy. Thank you. I think finally, since we're here at the Wolfpack building, I understand there's an exhibition behind the lens, which the PAM Foundation and a lot of others who are here are involved to set it up. You can, tell us a little bit about the exhibition before, we end today's discussion. Sure, yeah. So the exhibition Behind the Lens looks at motherhood and mental health in the age of social media. So coming back to the point that I just touched on and what Jonas just touched on about the stigmas, it's really twofold. The first one is showing that, okay, everything that you see generally is fantastic on Instagram, on Facebook, and that's only a fraction of real life. And so, again, bringing this discussion into the open and having the photographs downstairs that are of intimate moments. They're different lenses from different photographers, some more graphic than others, and just reminding, okay, this is life isn't all roses. And so it's hopefully sort of evocative and starting to think about that, but just getting the conversation started as a first point. And then the second aspect of the exhibition is to educate. So we have a big infographic wall covering off on a lot of the topics associated with PPD, with PMADs, with the social pressures. And this is all born out of our experience in addressing some of the issues that we came across. And so hopefully it will be informative for new parents and in general. And I think hopefully it's a good way to address that first pillar as well. So getting that awareness out there. Thankfully, sort of the mothers and photographers that participated, some of them are quite well known in Thailand, and we've had a lot of support from Wolfpack, from James and Spencer, and really trying to get the word out there. So that awareness and education is the first step with the exhibition, and then we can continue with the discussions and start collaborating together,
build that alliance, build that village to move things forward. Thank you, Hamish. And also thank you to all the speakers, all the 6 speakers who are here today. If it takes, it takes building a village, it takes a village to raise a child. I think we are in the very first initial steps that we are here, at least now have a village of like 6 people or more and growing, 6 crucial people. And for sure, we're going to start growing and we're going to continue to build the village. Thank you everyone so much for joining our discussion today. And let's keep building the village. Thank you. And thank you, Birdie, as well for Thank you for dialing in. Much appreciated. Thank you for having me.